up because mi see when di guy go so flick, flick, and nothing nuh come outta di gun. And a right inna di crowd him point it. Alright, people, so we deh yah now wid Father Harry, di official Roots Man. This is Rifle official Roots Man, 'cause yuh done know seh is when Rifle deh round here now, some likkle idiot, some likkle people who don't value life come tek weh di boss life. But a lot of people deh seh, unu know di talk already on di road seh Rifle come and Father Harry come drop out. But wah dem fi don't know, and wah unu don't know, unu don't know Father Harry, and nuff a unu don't know Rifle. Father Harry is a man weh him a feed Rifle wid roots and all kind a ting from Rifle a youth. And nuff a unu don't know seh a Rifle even help start Father Harry. So Father Harry, talk di ting and mek dem know. Have a due respect fi di youth. And di love weh him show mi and mi family, it's divine. So when I have mi birthday, I haffi seh, I don't even haffi tell him, him only haffi hear. And him come and him support mi, seh, "Hold a likkle ting, Harry, and mek up yuh birthday ting." Yeah. So, it's mi bredrin. Yeah. It's actually growing on mi hand. So, right now, I'm devastated. It's like, a mi. Because I can't believe what really tek place at my place. A man like Fowl. Right now, yuh see deh, mi just lose weight because mi can't eat, mi can't sleep, mi can't even drink di way mi feel. It could a mi son, it could be mi daughter. And Rifle is like a member of my personal family. Mi love him and mi grieve fi know wah dirty nigga come a my place, come do wid Roy. Selassie I, Rastafari. People, I have nothing to say, but I'm grieved and I'm shocked and I'm disappointed. And I never know some people is so fucking wicked inna dis world. Look pon a man like Fowl weh help so much people, including me. A man come, Rastafari, take it in charge, Jah Rastafari. It's only him I have, the Almighty God. And him is my judge, and he shall give every man according to their works. Blessed be Jah, Rastafari. Yes, people, so, as unu see, Father Harry, people, a him a di number one roots man inna di world. Dem man ya, from mi a go Sugar Minott studio, Bogle, Willie Yaga, name dem, everybody come yah so come buy roots. And as Father Harry tell yuh seh, a one day him deh him yard. A matter of fact, give dem a story deh, Father Harry, wid yuh and Rifle. Yeah, man, mi deh a mi yard down a Big Yard. Mi nuh have nothing. A poor bwoy. And him come inna di house, inna di yard and seh, "What, Murray? A yah so yuh deh?" Mi seh, "Yeah." Him seh, "Bwoy, yuh really stay bad. Hold dis." A 10,000 him gi mi. And from him gi mi dat 10,000, I don't look back. See mi likkle shop yah. See mi likkle juice car yah. A so. Dat man always helping mi and encourage mi fi gwaan do good. So yuh know how mi react and how mi feel and how like piece a mi gone. Yeah. God Almighty know. Your family. So mi have Nyabinghi man dem come play, Chino Smith come play wid him drums and him drummers right here. Yuh know, so mi haffi duck because mi see when di guy go so flick, flick, and nothing nuh come outta di gun. And a right inna di crowd him point it. And den a one a put in him card, but through di bike a go so fast, him couldn't get fi fire no shot more inna di crowd. Him come fi kill off di whole a wi. Oh, so a three somebody get shot, two woman and Roy. Oh, so yuh see it, so that's why mi tell yuh. So people, unu see it, and dem a seh nobody has to get shot. And yuh see it, a three somebody get shot. Yes. So see it, people, a three somebody get shot. That's why mi tell yuh seh di news is credible with Trillionaire Record, L.A. Lewis.